Pemkot Batam di Kepulauan Riau diketahui terus mencari data untuk bisa memutus mata rantai penyebaran virus corona atau COVID-19. Diketahui pemerintah Batam kali ini mengeluarkan kebijakan untuk memberikan rapid test gratis bagi warga yang mengalami gejala seperti batuk, pilek, dan juga demam. Dikutip dari Kompas.com, Kepala Dinas Kesehatan Batam Didi Sumarijadi mengatakan bahwa warga hanya perlu membawa kartu identitas diri untuk melakukan rapid test gratis. Disebutkan bahwa upaya ini dilakukan agar proses penularan virus di Batam yang saat ini sudah menjadi transmisi lokal bisa segera dihentikan. Didi mengatakan bahwa pemeriksaan bisa dilakukan di seluruh puskesmas di Batam. Masyarakat bisa memilih sendiri lokasi yang paling dekat dengan tempat tinggalnya. Untuk dapat menikmati fasilitas ini, Didi menambahkan, masyarakat tidak perlu melakukan pendaftaran seperti layaknya ingin memeriksakan kesehatan di puskesmas. Didi menjelaskan bahwa mengenai waktu, layanan tersebut beroperasi selama jam kerja, yakni Senin hingga Sabtu sesuai dengan jam pelayanan di puskesmas. Baik Tribuners, sekali informasi dan berita yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Saksikan terus Tribun News Update untuk mengetahui informasi dan berita terupdate yang lainnya. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.